Duque. ¿Extrañas la ciudad, Amiens? Amiens. En realidad, los ciudadanos, señor, usted sabe que extraño la compañía de músicos y acróbatas amigos. El duque se ríe de Amiens, una risa le contesta como un eco. El duque y Amiens se vuelven, sorprendidos. Duque. ¿Qué es eso? Amiens. Parece un eco. El duque vuelve a reírse y vuelve a producirse el eco. Comienza a emitir pequeñas y diversas carcajadas en distintos tonos y ritmos, y todas ellas son contestadas por el eco. Amiens. Yo conozco esa risa. Duque. También a mí me resulta familiar. La gitana descorre una sábana y, bañada por un rayo de luna, con los larguísimos cabellos al viento y envuelta en una túnica que cubre apenas su blanca desnudez, aparece Lady Lunática. Amiens. ¡Es Lady Lunática! Duque, en un ladrido furioso. Ya una vez te eché de mi corte por licenciosa. ¿Qué haces de nuevo ante mis ojos? Lady Lunática, riéndose escandalosa. Es usted quien invade mi corte, señor. Yo soy la reina del bosque y de la noche. Duque. Veo que estás tan loca como en los viejos tiempos. Lady Lunática. Ojalá fuera loca, que arranquen de mi cabeza el último vestigio de cordura. Quiero ser libre como el viento y soplar hacia donde se me antoje. Ese es el privilegio de los locos. Poder decir la verdad y que todo el mundo se sonría en lugar de ofenderse, porque son las palabras de un pobre loco. Que todos me señalen como loca, así tendré la libertad de decir lo que pienso. Amiens. No creo que nadie quiera escuchar tus verdades, Lady Lunática. Tus audacias siempre escandalizaron a la corte. Lady Lunática. ¿Acaso te sigue importando la opinión de la corte? Esa es la misma corte que te robó tu fortuna y te echó de la ciudad, Duque. Duque, sorprendido. ¿Cómo sabes? Lady Lunática, riéndose desbocada. ¡Ja, ja! El estómago de este mundo está sucio de ambición, de egoísmo y de odio, Duque. Yo puedo purgarlo de sus impurezas, siempre y cuando esté dispuesto a tomar mi medicina. Duque. ¿Así? ¿Y cuál es tu medicina, si es que puede saberse? Lady Lunática. Escuchar lo que piden los cuerpos cuando se buscan en la noche oscura. Amiens, con una risita histérica. ¡Eso me gustó! El duque lo hace callar molesto. Lady Lunática. Los ojos húmedos, las manos ávidas, las bocas tibias, el abrazo y la sangre que galopa en un mar de espuma. Esa es mi medicina, querido duque. Duque. El amor. Nunca pensaste en otra cosa, ¿no, Lady Lunática? Por excesos de amor te eché de mi corte, y por falta de amor me echaron a mí. Te pido que olvidemos nuestros viejos rencores y te sientes a mi mesa. Amiens, la cena. Amiens. Sí, señor. El actor. Y mientras el duque y su invitada disfrutaban del banquete, el joven Orlando vagaba cansado y hambriento por el bosque. Orlando. Rosalinda, quiero grabar tu nombre en cada uno de estos árboles. La gitana se acerca a Orlando, y él se sienta en las rocas. Desde oriente hasta poniente, en el reino de la India no existe ningún tesoro que iguale a mi Rosalinda. Los árboles serán mi libro de memorias, para que los ojos de quienes recorran estos bosques encuentren por todas partes el testimonio de mi amor. Orlando se siente desfallecer. Ay, no se puede ser poeta con el estómago vacío. Ahora siento que el hambre es más grande que el amor.